Bonjour, bonjour, je suis Carmen, je suis masseuse et énergéticienne. Aujourd'hui, je vais vous partager le moyen de vous masser sur certains points du visage, certains points des mains, pour contrer l'atout, pour vous renforcer contre l'atout. Alors, pour ceci, vous aurez besoin d'une petite fiole avec de l'huile de massage. Et puis, donc vous mettez votre fiole sur vos mains. Voilà. Vous massez bien. Contre les doigts partout. Hein. Et puis, nous allons commencer par cet endroit-là. Depuis là jusque là. On fait comme ceci. Et ce sont les poumons. Donc, on stimule pendant 45 secondes la région des poumons afin d'éviter la toux ou pour accélérer la guérison de la toux. Par petits mouvements circulaires, on fait des massages. Et voilà. Et maintenant, nous allons stimuler le thymus qui se trouve ici. Et là aussi, on masse par petits mouvements circulaires la région du thymus pendant 45 secondes. Il ne faut pas que ce soit douloureux, il ne faut pas que ce soit trop léger non plus, mais vous pouvez masser du bout du doigt cette région-là du pouce afin de stimuler le thymus pendant 45 secondes. Et voilà, et maintenant nous allons stimuler ici la région des surrénales. Là, c'est un petit peu plus sensible pour moi. Ouais, c'est plutôt par ici, excusez-moi. Je regarde bien ma planche de réflexologie. Alors donc, vous stimulez ici la glande surrénale. Pendant 45 secondes. Et voilà pour la main gauche. Et maintenant, nous allons commencer sur la main droite. Alors, vous vous rappelez, c'est cette région-là que nous actionnons par de petits mouvements de massage circulaire ou ainsi, dépendant de votre confort, pendant 45 secondes. Toujours avec une certaine pression, sans douleur, afin que le massage soit le plus efficace possible. Et voilà, et maintenant nous allons stimuler le thymus qui se trouve juste par là.
avec l'index, c'est plus simple, ou bien avec le majeur, comme vous voulez. Là aussi pendant 45 secondes. Vous devriez ressentir quelques effets déjà sur vous-même. Pour moi, c'est sur la gorge déjà que je ressens quelque chose. Cette nuit, j'ai toussé, mais c'est à cause des pollens. Alors, n'hésitez pas à prendre des granules homéopathiques contre le pollen, les allergies au pollen, pour ne pas confondre le coronavirus, Covid-19, avec les pollens qui sortent en ce moment. Le printemps nous le fait savoir. Ensuite, nous avions dit donc les surrénales qui se trouvent ici. Et on y va. On masse pendant 45 secondes. Alors malgré le confinement, il faut savoir qu'il faut quand même prendre de la vitamine A et de la vitamine D. Donc limitez les sorties, mais essayez de vous mettre sur le balcon quand il fait beau. Et quand même, en vous protégeant d'un masque et de gants, vous pouvez aller dans un parc, vous faire du bien, en contemplant la nature qui se réveille, le printemps qui arrive. Et voilà. Maintenant, je vais vous montrer comment faire pour vous stimuler les points nécessaires quand on a une toux. Vous pouvez prendre un stylo. Si vous avez un diapason, c'est encore mieux parce qu'il y a une petite boule au bout. Hein. Et puis là, nous allons commencer par un point qui se situe juste par là. Sans faire trop fort. Hein. Donc bien sûr pas avec la pointe du stylo. Et là aussi, j'en ressens déjà quelques effets pendant 45 secondes. Alors les effets peuvent durer plus longtemps, je veux dire on stimule ce point-là pendant 45 secondes. Alors vous pouvez aussi le faire avec les doigts, hein, mais c'est moins précis. C'est de l'acupressure, donc si vous le faites, ça prendra plus que 45 secondes. Ensuite, un qui se trouve juste là. Vraiment, si on suit cette courbe-là, hop, on arrive au bon endroit. Oups, ça dérape. Et voilà, pendant 45 secondes, on stimule ce point-là. Ensuite, nous allons stimuler un autre point, toutefois comme c'est juste sous la paupière des yeux, la paupière inférieure des yeux, nous allons reprendre nos petits doigts pour stimuler cet endroit. L'endroit se situe dessous la pupille. Hein. Vous pouvez fermer les yeux, peut-être c'est plus simple. Et vous massez cet endroit-là pendant 45 secondes. Pour être plus efficace, comme nous utilisons les doigts, il serait mieux de rajouter 45 secondes après. Alors là, je vous avoue que j'ai pas mis mon chronomètre, donc je fais tout ceci disons, en imaginant 45 secondes qui passent. De toute façon, plus longtemps on fait, mieux c'est efficace.
Voilà, donc je suppose qu'on peut rajouter encore 45 secondes. Voilà, je pense qu'il reste encore 15 secondes. Et voilà. Vous reprenez votre stylo et vous allez stimuler les points qui se trouvent juste ici. Et voilà, c'est terminé. Nous allons passer au point suivant. Donc nous allons stimuler le point juste à côté. Voilà, ici. Pendant 45 secondes. On arrive bientôt au bout. Encore 1 ou 2 secondes. Voilà. Voilà, maintenant nous allons passer au point suivant qui se situe juste là, on l'a vu. On part en horizontal jusque là, où ça descend de la pupille. Hein. Voilà, je crois que je suis au bon endroit. Et on stimule. Pendant 45 secondes toujours. Avec le sourire, c'est bien plus drôle. N'empêche que vous devez bien rire de votre côté. Ça me gratte, je sais pas comment faire. Je m'en occuperai plus tard. Et voilà, je prends une seconde de pause pour me gratter. Et nous repartons, donc nous avions notre point ici. Nous allons à l'horizontale jusque sous la pupille. Voilà. Et on stimule cet endroit pendant 45 secondes.
Et voilà, c'est pas fini. Heureusement que je sors pas tout à l'heure parce que non, ça va, ça se fasse assez vite. Les deux derniers points pour ce qui concerne le visage se trouvent juste en descendant. Hop. Voilà, à peu près. Non, pas à peu près, mais ici. Et on tourne. La même chose de ce côté. On descend tout droit. Et on stimule. Je vais passer à un point sur l'oreille. C'est juste dans le creux, mais pas sur le tympan. Je sais pas si vous voyez bien. Et là, vous stimulez cet endroit pendant 45 secondes. Voilà, on change d'oreille. Alors là, c'est un peu plus délicat. Voilà. Non, pas dans le trou, faites attention. Hein. Voilà. Oui, de la main droite dans l'oreille gauche, c'est un peu plus compliqué. Faites attention de ne pas aller dans le conduit auditif. Et on reprend la position. Et voilà, nous avons terminé. Donc, vous prenez votre désinfectant, donc l'autre petite fiole que vous avez en principe assez facilement sous la main, et vous désinfectez votre stylo. Voilà, voilà. En général avec du papier, hein, mais de toute façon, comme je vais me désinfecter les mains de nouveau, ça n'a pas tellement d'importance, puisque je les avais aussi désinfectés avant. Alors, tout ceci, c'est pour vous protéger du coronavirus et donc des effets néfastes sur les voies respiratoires. Donc, vous n'oubliez pas les consignes. Il ne faut pas faire de groupe de plus de 5 personnes. Il faut être à 2 mètres d'autres personnes. Donc, il faut une belle séparation de 2 mètres. Où que vous ayez, quoi que vous fassiez. Pour plus de sécurité, prenez des gants. Mettez-les pour toucher le caddie, parce que pour vous rappeler, les barres de caddie de supermarché, c'est ce qu'il y a de plus sale au monde. Après, il y a aussi l'argent, etc. Donc, autant mettre des gants. Et puis un masque, bien sûr, pour éviter les postillons, vos propres postillons sur une autre personne ou les postillons de quelqu'un sur vous, afin de ne pas attraper
le Covid-19. Il y a 2 jours, je vous ai fait une vidéo également sur comment stimuler notre système immunitaire. Donc si vous ne l'avez pas encore vu, je vous encourage à y aller. Et puis si vous avez aimé cette vidéo, vous pouvez liker et vous abonner pour les prochaines vidéos. Je vous remercie pour votre écoute et à bientôt. Namasté. Au revoir.